Komandante Euclides Belo hato'o parabéns ba loron espesiál aniversáriu FALINTIL F-FDTL. Ne'ebé hala'o ba dala 49 iha Casa de Onze, Oekusi, RAEOA. Ho ida-ne'e maka hudi PNTL nia naran hato'o parabéns ba komemorasaun ida-ne'e. Ami hato'o de'it saudasoens hotu-hotu ne'ebé luta ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Bom, ohin loron espesiál, komemorasaun loron aniversáriu ba FALINTIL nian, ne'ebé PEP hamutuk ho FALINTIL, hamutuk ho Komandu Rejionál, veteranu sira, hala'o serimónia aniversáriu ba dala 49 iha Casa Onze, Oekusi. Tanba ne'e maka hodi UPF nian, UPF PNTL nia naran hato'o parabéns ba komemorasaun ida-ne'e. Ami la iha liafuan ida atu hato'o, maibé ami hato'o saudasoens ba FALINTIL hotu-hotu ne'ebé maka luta hodi ita-nia rai. Liga ba perguntas ne'ebé ohin ita hato'o, estratéjia PNTL nian liuliu Unidade Patrulhamentu Fronteira ba garante seguransa vizita papál, Papa nian ne'ebé mai Timor-Leste iha dia 9 to'o dia 11 fulan Setembru, UPF liuliu, UPF simu tarefa rua, hodi hala'o seguransa ba eventu espesiál ida-ne'e. Ida, garante seguransa iha fronteira tomak, halo vijilánsia, halo patrulha, halo seguransa ba movimentu komunidade hotu-hotu ba iha fronteira. Segundu, ba garante seguransa ba perímetru portu internasionál. Obrigadu. Komandante Euclides Belo mós hatutan tan katak estratéjia PNTL liuliu patrulha fronteira garante seguransa mós ba vizita Amu Papa mai Timor-Leste iha dia 9 até dia 11 de Setembru. Agora estratéjia atu apoiu seguransa ne'e la'o di'ak maka husi kompañia Charlie UPF Oekusi sei apoiu, sei por volta de uma seksaun 10, sei halo viajen ba Dili para reforsa UPF iha Dili, liuliu iha postu UPF, Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, hodi garante seguransa perímetru aeroportu. Terus liga ho fronteira nu'usá, deslokasaun membru ba iha fronteira la? Deslokasaun membru iha fronteira, UPF iha fronteira ne'e, sira servisu koordenadu ho Komandu Rejionál. Hetan apoiu mós husi Forsa FALINTIL, para bele reforsa di'ak liután vizita Papa nian, iha tempu vizita Papa nian iha Timor ne'e, sira reforsa iha fronteira. Reforsa para saida? Garante nafatin vijilánsia, seguransa, no halo patrullamentu. Atu labele fasilita, labele iha movimentu ilegál. Hotu-hotu, sidadaun rai-laran, sidadaun rai-liur ne'ebé maka atu ba Dili, partisipa serimónia solene, misa ne'ebé sei prezide husi Amu Papa iha Tasi-Tolu. Portaun entrada Oekusi nian maka Sakato. Sakato. Sakato, depois ba iha Mota-Ain, Mota-Ain ba Dili. Ne'e via terrestre nian. Se via marítima karik, liuhusi ró. Ba kestaun atu halo movimentu ne'e, ne'e papél seksaun seluk nian, diresaun seluk nian, ne'e. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.